Hai takuk tei bukuro angno ni bisingo kaisa kok sana musungo nangkuk mani khe pore gui tongnai tei srwngui tongnai rokni bisingtwi kok sana ni musungo kebo sago exam hamya kebo sao chapter complete khe porijagya omo hai kok rok belai no salaio abo tamoni bagui omo hai puila no uansukna nango admission khlaimani jorao apro chwng uansogo tini si admission khaigo khana porinai hinui chongnago khana bo haino exam gudungma tongko hinui porijagya omo haikhe no uansukmang porinani jora lai si thango omo haikhe no exam hamya tei fail wngui thango chwng porinai wngkhe puilani simi no kaham khe porinani nangnai haikhe si exam o pass wngwi manai tei result bo kaham manai tamoni himani khe ang kok sana tangmani khe omo hai si tini ni samung no tini no khaina nangnai khana ni samung no khana no khaina nangnai tini ni samung no ulo khainai hinui uansuk tongkha hinkhe ulo hinui uansukmang no jora laigui thango aboni bagui no uansukthai klaio tini ni samung no tini no khlainai khana ni samung no khana no khlainai ulo ni samung no ulo no khlainai omo haikhe no chwng uansukgui kaam no samung no khaina nango tei ani kok no nirok chajak bai kha hinkhe like khlai di tei comment khlai di tei kaisa kok subscribe khainani tapok di।